Mootichuyi baxantinoi jajjabbu maa'nuullu roduuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke su'mi maassaminoha ikko. Tenne Maganu qaali xiinxallo hananfummonku shiima lamala ikkayi noonke. Mootichu kaa'leenna soqqanshonke hala'litayi noota la'nayi hee'noommo. Rooreno mootichu ledo hala'lineemmotanna hala'lankeno duucha roduuwa, amuwa, annuwa Maganuyiwa abbitaata heeshshonsa tenne uulla aana woyyeessitaata ammanneemmo. Techo Maganu qaale ledo'ya xiinxallate qixxaawe dayino rodiinke qeesichu Bayyani Ataarihu Kanaadunniiti. Techo ontikki xiinxallonke ikkitawo soqqamaasinete looso woyim hawaariyaatete looso yineemmo matsaafi aana yaate. Phaawuloosi soorrama daafiraati techo hala'linshe la'neemmohu. Qummeessa ikkitaonke Maganu qaali base heedhaahu hawaariyaatete loosi honsenna tonaa ontete aana ikkawo. Hakkuno togo yawo. Hawi kuni manchi dagatenna mootoollu woyim nugussate albaanni hattono Israeeli manni albaanni su'ma'ya duqqara dooramino uduunnicho'yaati yaa. Galagale nabbaweemmo. Hawi kuni manchi dagatenna mootoollu woyim nugussate albaanni hattono Israeeli manni albaanni su'ma'ya duqqara dooramino uduunnicho'yaati yaa. Konni birxichi aana Paaster Beyyeni hala'lishe addi addi hedo kayisaonke. Maganu tenne xiinxallonke maassi'rara sono addi asse kaa'lasira ane ledo huuccattote shinqummo gedensaanni xiinxallote widira hinge ha'neemmo yaate. Huucci'no. Mootichankenna Annanke addi assine galaxxineemmohe. Lubbonke baotei mannimmanke addi addi qarri agarte techo su'mikki albakki ikkinammora kaa'lottonke daafira. Anna'yanna mooticha'ya techo xiinxallonke maassi'rattora, paastere addi assite kaa'lattosira, macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassi'rattonsara huucci'neemmohe. Ayirri maassami mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Paaster tenne Phaawuloosi soorrama daafira hawaariyaatete loosi shiqishaanke hedo xaphi assite shiqishattonkera mootichu baxilli koyiseemmohe. Eshi Maganu oohe Maganu maassirohe atikilti ayirritinoonniri meentu labballi roduuwa'ya Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni keere heedhinoonni yeemmo'ne. Affininte gede techonke roso haa'noonnihu techonke rosi ontiho. Techonke roso haa'noyihu hawaariyaatete looso woyim soqqamaasinete looso yine matsaafinni honsikki mi'raafe aana noo Phaawuloosi taarikeeti yaate. Timirtenke birxichi Phaawuloosi higa Phaawuloosi doogosi soorre hiitto ikke Yesuusiwa higi gedeeti timirtenke kultawo. Isi majammara Phaawuloosi ayeti yaannoricho kayiseemmo. Phaawuloosi Tarsaasete yinanni darga ilamino. Hunda su'misi Saooliiti. Tarseesete ilamona Phaawuloosi Ayihudaawete. Hakkuyi gedensaanni ilamino darga agure Yerusaalame mare lowo geya egennaamo mancho yinanni manchi Gamaaliyeeti yinanni manchi dancha su'ma afi'nohu astamaartichu noona rosiisaanchu noona isiwa ledo ofolle isi lekka hunda ofolle hasiissaa timirte goofimarchu geya tamaarro manchooti. Timirtete kuni xe'eyooti yinayire afi'nokki manchooti yaate. Hayimaanooteho la'niro Addis Kidaan ብሉይ Kidaane seekke egenniyo manchooti. Maganu higge Yiniro higgeno seekke afa calla ikkikkinni mitte fidale nafa xe'ukkinni higge ayirrise gateemmo yaanno manchooti Phaawuloosi. Filiphisiyusi maxaafira sasetenna leede kullae dino yaa. Higgete afi'nanni gata daafira kayinsa wote kullae dafiroommo ani yaa. Hatto yaa higge gudise agaroommoho yaate. Tini Farisaawe yitawo richooti yaate. Farisaawe ani higge gudise agaroommo mittero kullaere dafiroommo yitannaati macciishshineemmo matsaafanke nabbambe wote. Phaawuloosino hattooho yaate. Ani mittire anera kullaeri dino higge seekke egennoommoho yaate. Na tini egennosi ሃይማኖቱ egenno መጨረሻው ikkitaatu deerra sae hari yaate. Xa Amaarignu akiraarete yineemmo qaali. Deerra sae hari, quwa sae hari yaate. Quwa sa'a mayyaate? Quwa sa'a deerra sa'a yaa mayyaate? Maganunniti tonne higge no Metsaaf Qidusete giddo. Tonnenta ayirrisa hajajama deerra sa'a dikkitino. Gini tsaafammohunni sa'ne hara deerra sa'ate. Maganu sambata'ya agarre ayirrisse shoolki hajajo aana lee barra loosidhe lamalkiha ayirrisse yee kulino. Hakki sainori dino. Ayirrisse yaa mayyaate taati xa mitticho lukkicho qidaamete barra quuphicho qalturo hakko quuphicho dintayi hatti deerra sa'ate. Hatte didammanta hatti deerra sa'ate quwa sa'ate hatti yaate. Disaafameworicho. Sambatu barra maricho duhate faqqandayihu mageeshsho yite koye angate amandayita maarrawe angate amandayi maarrawe hatti duhaho hattee duha hattee anga amada duhu gedeeti kiirraahu. Hiissinaayya uddidhino uddano ledo mitteenni qulfete amadisiisi hadhuro diduha uddanote kifile ikkiteyo yaate. Anga amadduro duha. Dabdaabbe tsaanfayi wote hatti dabdaabbe sambatu barra doogo hossuro higge sa'no yaate. Hattoo higge fushshite mannaho insano dukkite dandiiteyokki duha wolootahono aanaho duhisiisse manna qarrissiyo Farisaawootu. Phaawuloosi insa giddo mittoho yaate. Deerra sai. Hatti deerra sai issitu tenne konnira Ayihudate እምነቴ huntiyori no xursiissiyotini ninke kiristiyaanaho yitaari Yesuusa harunsitaari Ayihudate እምነቴ xursiisse huntino ammanaanote su'mu baino kunnira Kiristoosi su'ma woshshitaare Kiristoosi reyote kaino yitayi Kiristoosi Maganu beettooti yitayi dudubbaare fee gobbate kuneemmo yee kai yaate. Baala assinokkiri dino beete kiristiyaane shorrate Phaawuloosi. Hawaariyaatete looso lemiina lee honsete jammare tonaa mittete geeshsha nooha la'iniro umisi qaali coyi'noricho ani dandummore baala assoommo yaa. Beete kiristiyaane shorrate. Mootichu Yesuusi su'mi ka'aakki gede assate ani dandummore baala assoommo assoommokkiri dino yaa. Qeesootu gashshaasinewiinni aliidirewiinni fiqaade adhe fajjote woraqata adhe kiristiyaana noowiinni xinqayi maaxameyoowiinni beete kiristiyaanete giddo maaxameyooha beete kiristiyaanete minensa maaxameyooha minensa maaxameyoowiinni e'e shorrayi shaanni shiishiishanni shiishiishanni mayyaanno shaate insa shaate wossannayi wote ani Hassaawe tenne mitte koommo insa shiraari ledo yaa anga kayiseo yaate shino nayi hattoo manchooti. እንዲያውም ማያነው ኢየሱሳ ጦንታው ገደ ወይ ኢየሱሳ ጦኔ የግዴት ሲወር ጦኔ ምስሮ ሬዳገ ከአወደ ካይን ኢየሱስ ማጋኑ ቤቶቲ ይተ ጮዳገደ ሀተተ ጮድሮ ሀካወደ ኢየሱስ ማጋኑ ቤቶቲ ያ kinchu ganda ishita ishina ያተ ማጋኑ ጦናተ ያተ ኢየሱስ ማጋኑ ቤቶቲ ያ ህዝበ አልባን ኢየሱስ ማጋኑ ቤቶቲ ያ shiishiishshaate yaate. Hanqoy wo'me mittu katami wole katama haray. Kawiichi xooqqe wole katama hadhaa wote hadhuwa maray insa shorray keeshshiyo manchooti Phaawuloos. Mitto barra halaafootunniwa mare qeesootu halaafootiwa mare anera fajjo wuyye fajje'e konne ክርስቲያና ደማስቆ heeraa ክርስቲያና usursiiseemmo gede fajje'e yee woraqata uyinoonni. Insa usursiisate insa shiishishate baxire assaa gede woraqata uyineennasi faqaade adhe ደማስቆ hara jammare. Honsikki ምዕራፍ ሳተተ ጀመረ ናባንበ ሙኮነ ሀራ ሄሬና ikke egenneyokkirichi haaruri ikkeyota መጽሐፉ kulanno. Maikki xawaabbu leellisi jawaatu xawaabbi uullate uummo yaa baattote aana uummo yaa kuni tamaarro manchi kuni jawu manchi mannu ayirriseyo manchi baattote aana uwe gongo'manna la'e hakko here uwoommowa here qaale macciishshummo Saooli Saooli mayiraati shorrattoehu yaanno qaale macciishshummo. Ayeeti ati ati shorritayi noottoehu ani Yesuusaati. Xa maassammora ani ati shorritayi noottoehu ani Yesuusaati. Qara afidhino siwiili aana kaxxittoro atera bushshaahe. Qaru aana kaxxa qara afidhino siwiili aana uurrittoro atera bushshaahe yaanno. Mooticha e maassammora hasiroottoyya. Assattore kullayihena Damaasqo hari yaanno. Wona fule baarayi no yaate. Kuriwa. Xa wona gedee jawaata dikkiyo illeno ballino Damaasqo hari assattore kullayihena. Hakko heereenna Damaasqote heerannoha mitto Anaaniya yinanni wongeelu loosaasincho soyinosi yaate. Mari wote Phaawuloosi togo ikkeyo noohaati. Phaawuloosi ayetiro seekke afiyo Anaani mannu baalu egenneyoho kunne albaanni beetekiristiyaane shorrayi keeshshiyo mancho ikkeyota afiyo xa haaro ikkiricho kayi diafino እና Phaawuloosi Maganu Mootichu Yesuusi isira kula jammariti yaate. Hakkuyi gedensaanni rodoo'ya Phaawuloosi yaanno woshshanno. Xa koye rodoo'ya yaa mayyaatero affinoyi? Rodoo'ya yaa ammanate mitto ikkeyohaati rodoo'ya yinayi. Kunni albaanni Phaawuloosi Yesuusi doogote Phaawuloosinna Yesuusi doogote xaaddeenna Phaawuloosi Yesuusa afate albaanni Anaaninna Phaawuloosi xaaddoommero Anaani xooqaawo ikkina rodoo'ya diyaanno Phaawuloosi. Xa rodoo ikkitu. Xa rodoo ikkitu. Roduuwa ikkitu yaa. Rodoo'ya. Ani atewa lamere assammora dawoommo. Hawaariyaatete looso honsenna tonaa lamala nabbabbe. Ani ate baxxa lamere assammora dawummo. Umihu anga'ya wore huucceennahe ayyaanu dirra. Anga'ya wore huucceennahe ayyaana afi'ratto gede dawummo. Mittete. Layinkihu dayine abbituti maati? Illekki fa'nantara dawummo. Ate dayino guddaye asse anga wore Phaawuloosira huuccatto assi. Ayirritinoonniri roduuwa'ya, egennote calla diloonsanni Maganu looso. Maganu looso egennote loonsanni ikkoommero, egenno calla ikkitaa ikkoommero Maganu looso loosate Phaawuloosi gedee egennaami dino. Egennote calla diloonsanni. Maganu looso loosate Maganu ayyaana hasiisawo yaate. Wolete la'noommero xa kuni Anaani isira woriidiho egennote. Kuni isira woriidihu anga wore huuccasira umosi heeshshi asse na Anaani huucceennasi ayyaana adhihu. Hakkuyi gedensaanni illesi fa'nitu. Illesi fa'niteenna hakko Damaasqote sabbake keeshshu. Hakko xa mannu huucci'ra mukuraabe mara wote waajjitu. Hawalle keere keeru dayetto yaannoha diafi'ri. Ayihudootuno gibbusi, insa kaade fulinoho. Gibe fulinoho yaate. Roduuwuno kiristiyaanuno waajjitusi. Wo'muyi wo'ma giyoonso dogayi nookka diaffino. Waajjitusi yaate. Hawalle dayetto yee hanqafaasi yaa diafi'ri. Mittono jaalaho. Hakka wote Anaani insa wolootu ledo egennisiisisi. Xa garramaa coyeeti. Xaggeessi'nanni coyeeti. Sabbaka jammari. Mukuraabe ee. Mukuraabe yaa hakka wote noo ammanaano huuccidhawo dargaati. Sabbaka jammari. Mayyaanni sabbaka? Mootichu Yesuusi Maganu beettooti yee sabbaka. Bero latto yitannore shorranno. Xa mayyaanni sabbaka? Mootichu Yesuusi waamma qeele fulino. Iimira hariyo galagale daanno yaanni sabbakawo yaate. Gata isinni ammanneeti gansayihu yaanni sabbakawo yaate. Bero hatto itiyo daafira woloota shorranno xa umisi hakko su'ma lallawayi hara ikki yaate. Ayihudootu shitasira hasidhu. Shitasira hasidhu. Shitasira hasidheenna wolootu Yesuusi tamaare huxxu aanaanni woro qolte tuggeennasi lubbosi gatteenna fuli yaate. Sasu diro wo'ma keeshshiyo Damaasqote. Hakkuyi sasu diri gedensaa mamira mara Yerusaalame hari. Xaano Yerusaalame mara woteno hawalle keere dayetto yisiyu dino. Isi ammanaanote ledo mitteenni xaade roduuwa'yaati yee hanqafansara insano iso hanqaffeenna rodoo ikke hee'rara hasi'reeti hariyohu waajjitu yaate. Maganu Phaawuloosi diagurino. Xa Yerusaalamete aye kayisisi? Barnabaasi. Barnabaasi. Barnabaasi yaa jawaachishate beettooti yaate. የመጽናናት ልጅ woloota jawaachishawo kaajjishate beettooti. Faayya su'maati. Hundasi sidami warodi Barnabaasi su'misi su'misi Leewiitina. Iso seekkite la'u wote manna hexxo mudhayi nooha jawaachishanna. Iso calla dikkino wolootano hatto assayi harawo. Uuyooha irkise kayisa baxaaho. Gaggawayi nooha irkisa baxaaho Barnabaasi. Manni wodana gikki assi dee'ni ki'ne tinaa gede dikkiyo yee doogote haranna Mootichu Yesuusi xaade iso qoleennasi isi Maganoho xa uduunnichosiiti. Yee kuleenna hakkuyi gedensaanniiti Phaawuloosi sabbaka jammarinohu yaate. Yerusaalame mari wote lowo manna dafeyo መጀመሪያ ጴጥሮስ ledo calla xaadiyo hakko keeshshi yaate. Phaawuloosi ሐዋርያ ወይ soqqamaancho hiikke ikkiro xa'mo nafa dafiri seekke kula Maganu soqqamaancho ወይ Maganu ሐዋርያ ikkiyota xawise kula. Mitte huluullo dinosi. Galaatiyaho la'nanni wote mittore mitte huluullo diafiroommo yaa. Umisi woshshiwe ane manna dikkiyo ane ሐዋርያ asseoehu ሐዋርያው yaanno qaale noo gedee xaqqa'meemmo beetekiristiyaanete hee'noe manni egentinoe qaale ikkiyo daafira. Addi turgume afi'no qaaleeti. Isooti soyinoehu ane ane ሐዋርያ asseoehu ane soqqamaancho asseoehu isooti. Tio tosheno buguncano ane ሐዋርያho yaanna macciishshineemmo. Kaiulla ragu tuqana. Ragu tuqana. Maganu soyennaatinso umonsa umonsa sokkiyoro ate andi seekke diafo. Maganu hollafiyo. Mito mitote kayi huluullo nooe. Mito mitowa. Hakkoye firde giddo ande. ሐዋርያው ጳውሎስ ane umisi qaale macciishsheeti. Hakko barra dihaaqee haaqiiriyo Phaawulos. Haaqee dikkiyo. Hakko barra Phaawulos di ajuuja layo. Umosi Yesuusa illesi layo yaate. Qaale Yesuusa macciishshiyo yaate. Hakkuyi gedensaanni ti ሐዋርያ ikkinohu Yerusaalemeteno mare wolootu ledo xaade hakkuyinni jammare mootichu mootichaho soqqamannoha ikki yaate. Maati xa Phaawuloosiwiinni tamaarreemmoti ninke? Lowo timirte no Phaawuloosiwiinni tamaarreemmoti. Mitte ayino yaanno Yesuusi ayino anewa dayiro ani badhe qole dihuneemmosi. Ayerano waalcho dicufeemmo. Daaha baala haarate angasi fanantiyote yaate. Atera ikkaahu dargu dinoe diyawo. Ate gedeehu ane mina diyawo. Ate gedeehu ane mine darga diafi'no diyaanno. Beetekiristiyaane shorrinohu Phaawuloosi gedeehu nafa Yesuusira anga oye anna'ya maassammora hasiratto yiiro isi gedeehura nafa Phaawuloosi gede beetekiristiyaane shorrinohura nafa Maganu mine dargu noosi yaate. ምናልባት tenne soqqa macciishshinanniri giddo hexxo murtine ani me''e busha assoommoho me''enna me''e busha assoommo afaye hee're hunoommoho soorraasinchoho agaanchoho hemaanchoho mooraanchoho tenne tenne assoommoho ane Maganu mine dargu dinoe yitine hexxo murtinoonni heedhiniro tini sokka ki'neraati. Isiwa dargu no baala amme anewa cubbi'ne bati'nori duhu ayirriyo'neri anewa amme yaanno Yesuusi. እና ጳውሎሲ Yesuusi wole dikkiyo ninkehu wole dikkiyo ninkehuno iso onte taagasi maaro taagasi baxilli taagasi cinca xaano iseentino. Isi berono techono hegerera disoorramanno. Galatu Maganinkera ikko. እና techonke timirte honsiki ምዕራፈ haranchunni tenneeti. Honse hawaariyaatete looso honsikki ምዕራፍ yitawu tenneeti yaate haranchote. Mootichu maassiro ammananka. Mootichi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi, Maganoho bayiru galati iillosi. Techo rosonke Maganu maassireennanke Phaawuloosi soorrama daafira xaphi yiino garinni paastere addi asse rosiisinonke yaate. Maganu bayira rosiisinkeha hattono uduunnichosi ikke tiro ninke ledo yannasi uyinke paastere Mootichu maassiro yineemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Huuccattote gumulankera albaanni shiimiccore lede afi'reemmo. Hakkuno Phaawuloosi soorrama giddo lowo geya maalalsiissawo ammanate heeshsho la'neemmo yaate. Phaawuloosi soorramasira albaanni Saawuli beetekiristaane shorray Isxifaanoosi reyo irkisayi noohu Yesuusi addi xaadisi gedensaanni Mooticha ma asso yee xa'minota la'neemmo. Hakkiichi bayira ammana leellishaanke bayichooti. Tewono ammanneemmo woyite Maganu ninke aana badooshshe abbaata la'neemmo woyite umi xa'monke ikkitaawoti Mooticha ma asso yitawote yaate. Hakkuyinnino sufe Anaanii aana hatto ammanate looso la'neemmo. Bero shaannota afinoha, bero usuraata afinoha Yesuusi hari yiisi woyite maahoyya yee harasi Anaanii ammanano leellishshaankete yaate. Duucha ammanate looso tenne giddo la'neemmo. Ninkeno ammananke bikkine la'nammoranna la''ate ikkikkinni ammanate millinseemmo manna ikkinammora rosiisaanke yaate. Woluno kowiicho sayisa dandiineemmohu paaster wona kayisinte gede techo duuchu manni ani hawaariyaho, ani masaalaanchoho, ani togooho yee millisanna la'neemmo, roorenka daganke mereero. Lowo geya mararsawo daninni kayinni kuni coyi diinu ammanate mini giddo callana hakkiinnino hala'le dagate mereero hasaawa ikkino yanna aana hee'noommo. Duuchu manni halaalinta tini ammanate loosootinso ammanate soqqanshootinso daddalu hajaati yee hala'lishe hasaawanna macciishshineemmo. Mule duuchi'ne la'inoyi halawaae Itophiyu murrichi xeqilay minister Dokter Abiy hasaawu aana jawu mussinni noohu jawu woxu moori noohu ammanate minna mereerooti yee xawo kayisinota la'neemmo. Addi addi beetekiristaane barru barruyi fultawo woxu gimbooluyi gamba yaanno. Hakko woxi mamira mare gawa'lero dianfayi, odiite ikka diikkeyo. Jawu mussinnu mereershi noohu ammanate qa'araati yee kayisanna macciishshinoommo. Roduuwa, Phaawuloosiuu la'neemmo woyite kayinni, Pheexiroosiuu la'neemmo woyite kayinni Yesuusi umisi soqqamaancho hawaariya asse buuriyonsaha ikkiro nafu hattee horoonsidhe dandiitayi heedhe hatto assa dandiitayi heedhe hattee horoonsidhe aye aanano ayirritino ikkito kayinnilla angansay loossay umonsa calla ikkikki woloota qarrantiyorira kaa'late miinja gurdidhinota la'neemmo. Hakko daafo techono ninke Maganu mine hee'noommo soqqamaasinete ninke neemmo manni soqqammeemmo Magano xonsiisawo garinni ikkikkinni loosuinna umonke sa'ne dimannuyiwi gamba assinoommohunni addi addi loosu mereershira honse Mootichu kaa'leennanke afi'neemmohunni umonke sa'ne woleho kaa'late lawishsha ikkinammora hasiisawo yaate. Bayira hedo Saawuli Phaawuloosi ikke soorramino la'neemmo woyite Saawuli yaa mayyaate yitaata kayisa dandiineemmo. Israeelete dhagge giddo umi nugusichinsa umi jawinsa hakko su'mi woshshamawo Saaooli yaamamawo. Hakko daafo teyo ninke gobbarano addi addi nugussate su'mi woshshamaa manni teyo nafu noonte gede Saawul Saaooli yitaa woyite jawa bayira yitawo hedo afi'rino. Hakku kayi soorrami gedensaa ayi ikki? Phaawuloosi ikkino yaate. Phaawuloosi yaa mayyaate yine la'neemmo woyite kayinni maa'ne yitawo tiro afi'rinoha ikkinota la'neemmona hakku dagate laoy bayirrete su'ma afi'rinohu tenne maa'nimma doodhaa woyite ninkeno Maganu albaanni jawa Maganu albaanni bayira ikkinammora tenne uulla bikki umonke heeshshi assate Yesuusi lekka ikkinte gede hattoo mannimma amande Mootichaho soqqammammora hasiisawo. Paasteri lowo geeshsha Mootichu maassi'rosi. Techo xiinxallonke huuccattote gumulanke iso ikkawo. Paaster ጸሎት assattonke. እሺ huucci'no. Qullaawa Magano kalaqaanchonke hegere anna galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Ate dani kalaqqeenna kalaqamme kalaqitto gedensaanni dihunoottonke hasiisaankere baala uyiteennanke intaemmore angeemmore gonxeemmo baalare ate uyiteennanke agarte allaalteennanke hee'neemmo galatu atera. Hakkoye calla dikkino cubbu giddo balete giddo umbe hee'noommowa hexxo murre hee'noommowa ate anga dagge gatissinonke daafira Mootichu Yesuusi ninkera ikkitawo reyo isi reenna ninkera heeshsho ikkitinonke daafira galattineemmo. Tini alame ninkera ikkitinokki daafira tini alame tenne alame doogo gundeemmote wole heeshsho Mootichu Yesuusi widoonni higge wole heeshsho qixxeessoottonke daafira galattineemmo. Hakka geeshsha ati dagge haa'rattonke geeshsha ka'a wote kayinni tenne alamenni reyote baxxinammo geeshsha atera masakkarrayi su'makki gotti assine dagate lallambayi xurrummokkin keeraanchimmaten keeshshinammora ati kaa'linke. Ate affinokkiri ate affaa gede illensa fanattara huucceemmo. Ate anfoommori ate kaajjine uurrinammora kaa'linke. Huuccattonke macciishshootto daafira galatu atera iillo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni huucceemmo. Ameen. እሺ ፓስተር mootichu batise maassi'rohe ayirraddu macciishshaanonkenna daa''ataanonke mootichu kaa'liyonke daafira lowo geya galaxxineemmo. Daggawo lamalara konni sufiyo rosinni xaandammo geeshsha ki'neno xiinxallitinayi borrotey addi addi daninni tini xiinxallo leeltawo daafo hatte afidhine ninke ledo xiinxallate qixxaabbine agartinara mootichu eltoy koyinseemmo'ne. Mootichu maassi'ro. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite Faanittosro eauna ati badya fotoya nugusu itauros balchokki ganganana mege faanittos ወይስንግበና አጉረዱን ባራይግ ቃቻኪ መገዳይ አፎቶሯልንቃግ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።